Mutegeri wa Mero TV twethira tukimurika na kuthoja nkatheti yetorukirwa na arua ankethira nkiambagiria na nkatheti ya The Standard twethira tugitagagira mantura jakari karatasi kambere kana rugono rwa murikira njira enda jama ni rugono rwege mathomo bandikite bakuga end of free education kana muthia joke thomo kya utheri muthia joke thomo kya utheri ni rugono tukarotagera na njira enda jama karatasi ne gatuna arago kwerekana no kwethirwe na ndi aciari bara bakuthomithia anagere cukuru cia primary na cukuru cia ndi irita ya gairo fee kwerekana no bambirie kuria fee lakini ngakuthomera rugono ru karatasi ne gatuna nikera tukamenya what is happening karatasi ne gya 10 tukona manto jegi ngoki wa thiongo na arobera kwethirwa akinogokua na ari anteretia United States tugatha tukiona kama manto jo jonde mbitukirete thira tugikoroka ka ngathiti ne yetu karatasi ne gatwire karatasi gatwire kurina mwakuru kumya ta Rose Njeri ni mwakuru ro rakiri impene kana wagwatu ni borisi nyuma ya kuja na website kana mutandao joko wa Kenya kanya agakutigira ne bagwita maoni jao ejege finance bill ya mwaka ja 2025 na nde Rose Njeri na ararekerero ni koti na nari karatasi gatwire nombeta kwithirwa akiaja na rugono rwa manto jara kurukirire kagita na karia omberi gwikirwa mpene mwarojo ora ni software developer aruga nombere kwithirwa akigwatani mabitha ba DCI na agwatore nonto bokuthithia mutandao kana website iria yaeza kanya akenya kwithirwa bakiregana na finance bill ya 2025 agwatore tariki 30 cia mweri jo Mei mwaka ojojo 2025 ni mabitha ba DCI araba mbere gweta ba muthithirio chonkoni kana interrogation nyumene libombera kombuingira kiri gituo kya polisi kya Pangani kire ntuko inya Njeri kiari nyuma ya kurekerwa ni koti ntuko ya Jumanne na rete manto kathomba jara kurekerera kagita na kare ingeri Njeri na ugite abungwa ne bakurukagira manto ja kagita gakomo na wawengwa na rombere kuthirwa agikujira manto ja aruga arararaga nthigoro ina mpio gutena matresi kana muringeti ni wara ugira kagita na kararara ni ararane na mwandiki wa katheti ezi kuringana na Njeri aombera kwithirwa akejo kwa nterecha South B ni mabitha ba DCI araba muikirie endene ya kituo kya polisi kya Muthaiga na nyumene ba muike mwanka nterecha Pangani kwa unande Njeri ariuga nombera kwithirwa makosa ja rathithite jaretwa violating computer misuse and cybercrime act jaje makosa ombera kwithirwa akiandikirwa lakini akuga we atekwa nataka kuna makosa nonto aruga we kathithiria ki website area yare ya akenya baita maoni zao jege finance bill ya 2025 rogondo ukarona karatasi ne kauga twiri karatasi ne gatudatu irugono ro mwanya karatasi ne gatudatu irugono ro mwanya kwena madam ukumanyakana arimanyakana ta Judith Nafula ena rugono ro mwanya ariuga nombera kwithirwa akiriongirwa ni Murungu na kuriongirwa ni Murungu ero no emeri irugono karona karatasi ne kauga tutatu kire ntora izikena Tanangoma village Matayos sub county Busia county kwena mwakoro wa miaka 50 mwakoro wa miaka 50 nombeta kwithirwa akiaria gintu gya kumakanya sana aja ndene nthigurune nyuma ya kuga ati noemere mushiari wa Jesu Kristo kana noemere the mother of Jesus Christ aruga wen no the reincarnation of Mary the mother of Jesus kulingana na Judith Nafula mwakorozo urani nginoto ana totano aruga ombera kwithirwa akiriongerwa kana receive miracle kana divine revelation kumanya na miracle ire ya mumerere na aigirwo sauti ikimwiraga ati wena ndenwe the modern virgin Mary imokoro na Busia na chumire tena kuana ndewe nwetha hii Mary ngina wa Jesu mukoro wa ijikana ta John Wakulo kuringana na manda mozo ogwetwa Nafula aruga mukoro wa ijikana ta John Wakulo noe Joseph nabo baire ibeti kwethira bageta rugendo ruru
ruraba gwita spiritual restoration of the Holy Family. Urugona karona karatasi na gatatu mbicha yawe aja ya Judith Rafula uria kuga mbere kuthiro akiona miracle na ya mwera no emire na mukuru we John Wekulu uria akuga no Joseph bometa na Busia County. Kurerekana kuma mokorozo akuigwa sauti yeze ya mwera no emire niyo mbere kuthiro ikibera ba umenyombera ba mamaga kana bedroom na betage bakaraga sitting room. Au niyo baketha kiu gikiuru kana kirombero kana na gechunkuto meta sanctuary na kuma tukubo baire wena mokoro wa ibo umere bedroom na nande bakaraga sitting room ino barara kuna andika gita na gaka nja yawe kulingana na aturi eta wa Bethlehem of Busia iro kono mwanya sana uketho kiro na karatasi na gatatu roge mokoro uzu ukuwa no emire na mukuru wawe no Joseph. Right, karatasi na koka tatatu kuririkana kwena locust chiambere tikweza kaire locust chirere chiambere tikweza miunde na arantare cha Turkana South gentoke kirake kwerekana locust chiambere kuthiruka Kenya yonde kaire chikethirwa chikireta asara kiribye kuria erikanoe au kaberem ikwari na mbithukiro ya locust kana tonyamu toto na itombere kuthira tukireta thina muno mbere tumba kuthira tukithira na ndi kuririkana ndi kwena a new wave ya locust yambere itikumena na antere cha Turkana South agendo kana ndi thirikari yambere itikuthingatira nikenda gutigara locust itikusamba chieta antere inge cha Kenya chithira chikireta asara karatasi ni gatatu ino kethira ukiona karatasi na gatona baruga end of free education near as a funding drops. Kuririkana ntuko inkaichejete kana very soon achiari no bambi kuthira bakira school fees ndiugera achiari bara ana baba barathomagera kana bathomagera chukuru che primary ira thirikari thagira kirungamira mari na kurukitia day school ira thirikari still day secondary ira thirikari thagira kirungamira. Kuringana karatasi gatuna baruga achiari no bambire kwethira bakirungamira ana bao kire school fees kukirekana nyuma miaka 20 ya free primary na free secondary education na nda chiari no bambire kwethira bakiraga ntuko ya goro iyo ntuko njuma waziri wa kithomo Julius Ogamba na arombere kurita miari ya kumakia Kenya nyuma ya kuga ati gukethira kwena sharing plan katika thirikari na achiari ekiri skuru yeitaraga rafi bobo ndita kagita na karea na ndego kurikana no kukinya muthia jo kithomo kyo theri kithomo kira kiambirerwe 2003 ne mutotigi oro arera iskagita na kau Mwai Kibaki kuririkana January tariki 3 2003 ikware na gikeno kiri chukuru cha public cha thirikari cha primary na cha thirikari cha kwana cha secondary nyuma ya Mwai Kibaki ekurekeri na kuga ati kithomo gikethira kiri kyo theri akina ndi kuririkana nyuma ya miaka akui 20 chiari no bethira bagichoka miukone kairi na kurira ana bao fee nikira Ogamba kuga gukethira kwena sharing plan ya kurungamira kithomo gatekate ka chiari na gatekate ka thirikari irugo no karona karatasi na kau gatuna karinga thiti ya the Standard. Governor wa Siaya James Orengo ibarari na muchamanio na Rais William Ruto na arantere cha State House ntukwegoro ararombere kwethirwa agikie bamwe batongeria kuma Siaya. Orengo no mbeta kwethirwa ari muntu wakumeneria thirikari ya William Ruto kwa kagita gakaraja lakini kulirwa nyuma ya muchamanio njo yagoro na ande James Orengo no mwabara bakugwata mbaru Rais William Ruto. Bobo ni nyuma ya James Orengo kuringana karatasi na kaga tutantatu James Orengo na rombere gwikia bamwe batongere Siaya bachamane na Rais William Ruto ndene ikulu nene ya rais muchamane jo Nairobi kire muchamane jo Orengo na raikirie project iri kurekana ni chama bilioni ja mbeta project cha ishigo bunge bitantatu bya county ya Siaya birena nde Orengo arombere kuirwa ni Rais William Ruto project icho ndikembo kethiro ikithithwa na nyuma na nde James Orengo auga we akethiro akegwa tambaru thirikari ya Rais William Ruto.
iroko no karona karatasi ne kau gatutantatu arena ndekwe na ndionga ya rais kaire na arantereche ukambani wa karatasi na kau gatutantatu bakiugaga munini wa rais Professor Kithure Kindiki ntuko agoro na arare na michemanio ya tongerebe ukambani kana baye kamba kagita na karara bangana ya ndionga ya rais iria erigiri kwithirwa akiriongera nterezi Kindiki na arambira kwithirwa agitakira michemanio kana arambitie ikundi bie corona ara ntereche Kitui Makueni na ntere ingi irenjere mwa kubangania ndionga ira rais William Ruto akethirwa ari nayo ntere uchi ya ukambani utagari ono kukarinda na katheti chia torokirwa na arua karatasi ne ge 10 karatasi ne ge 10 umwe wa mwandiki rinkuma ajande gorone ura rombere kwithirwa agitutiga wijikene tangogi wa Thiongo na rombere kwithirwa akinogokua Ngogi wa Thiongo aranogokerwo na njira ya kimwanya kabisa koko ne kumanisha atathikirwe kuringana karatasi kage 10 baruga Ngogi wa Thiongo arathithirwo gintu gitwa cremation ari na aranterecha United States kana America kuririkana family yawe riuga ojo ni Ngogi wa Thiongo arendaga kunogokua na atendaga kuthikwa we augira arenda kwa cremated Ngogi wa Thiongo urokura arena miaka 87 arakwire Mei tariki 28 nyuma ya kwithirwa akingangana na mirimo kathumba kuringana na muthaka wa wijikene ta mukoma wa Ngogi arogere na ara confirmire ntukogoro na uga kagi Ngogi wa Thiongo na ararikire na kukurukira mutaratara jo kunogokua wijikene na gichonko ta cremation na kuririkana ni Ngogi wa Thiongo we endaga mwire jo ajomba kwithirwa jokethwa na remains cia mwire jojo chiomba kwithirwa igitigwa nthiguru ya America. Yes, ono gukariu uriko karona karatasi na kauge 10 karatasi na kauge 10 koti nene baruga court blocks quest of MPs to retain CDF kuririkana ndi koti yankadhishie guru nara Nairobi ntuko ya goro nirombera kwethirwa ikiregana na itagaria ria jumbe kwethirwa bakiendelea na mbecha cha CDF kana Constituency and Development Fund one koti nandi kuringana na Justice Lawrence Mugambi arombera kwethirwa akira jumbe kwethirwa bagikie muswanda juju kaire na bojo debate nikenda bakaona orajo kadha jogeta na mbere na ndeko kuririkana muswanda juju kagita na gakana ndijo tomba ko zajogi ko president ajuringa saini no to koti ni rareganira ju na ndijo gacho kwa mbunge na kaire bomba ko dhara bakijo aredia na batage maybe bipenge birebo bomba ko dhara bagita nikenda jomba ko ke rais akomba ko zdorwa akijuikira kirore Matagari karatasi nege 12 karatasi nege 12 imanto jege chibitari ira ijikanta Medihill chibitari za Medihill ni arena rogono au kabere ruegie kwendia bimo biongo byantu tampigo kwendi ntabime bimire byantu tampigo narana ndere report ira yerekete kumera irona ni ate teme chibitari Medirake lakini baruga chibitari Kathomba ndene ndegoro ya Kenya no chiethirwe chigete na mbere mutaratara jojo jo kwendia intobi mabya mwiri ire bagweta organ harvesting and trafficking ire bakuga ni illegal na ndi kulinga report ire kare to dekana tibitari mo ke Medihill lakini kurekana no kuthira kuna sibitari Kathomba ire chumbete kuthirwa chigete na mbere mibango ezi ntuko yagoro mbunge nirathikirire manto jegie wendia no goribo intobibi Yes, kagita na karana ndi committee ne raithera irongamira ogima ndene bunge ithiritwe igitigira ni gwetitha na mbere uchunkuni nikenda ikamenya ora chibitare Medihill Group of Hospitals itithite na mbere kana yetithia na mbere amantu zajagie kugura kana kwendia intobye mwiri tampigo kwene nyankoro na intobinge Kathomba uriko no karona karatasi ne kauge 12
kirenga thiti ya The Standard. Right. Mbicha ya katuni rokirora na ru mutageri. Mbicha ya katuni rokirora na ru. Kule na gete, kule na mokoro kadiri gete na mokoro zo araonekana ta Samia Suluhu urani rais wa Tanzania. Na kadirite antu bara kadirite baturete maru na egoro gwekiri bendera ndegoro Tanzania. Ko gete geke na mokoro zo karita rais wa Tanzania akarita gete na gete geke kere egoro ere antu baturete maru na egoro ibendera eki. Katuni tuga kigoya ngomba kwethira ukimechambua na guchuriria uri wengwa uri akari ukamiona karatasi ne kauge 10 na tona mutagari one gukari kirenga thiti yetu The Standard kedro ngitagagira winge ya Daily Nation tumanye mantu jarita na mbere na njira ikari kere barabenda ta michezo muno mubira jo maguru na no kwanda kwethira ukionaga abama bachethi baraba kuthithiro transfer kwendwa na kugura ukethira ukiona karatasi kamuthia muno kwena strikers bari ajam ukethira ukiona strikers baraba kwikwa kethira timu ire ogo supporter ukethira ukiona mbicha chiao malito jao miaka yao na nkoro kitimu ire kubenda kubagura kana timu ire ikubendia bandikite which strikers will be wanted this summer striker babo ndabaraza yawaka kigoro kiri timu nene roiro kwaidro iro ntabarabenda tamibira kana mabira jamagoro onikolekia kaditi na The Standard ngedro ngichokagira na kaditi ya The Daily Nation. Dedea turataukirwa ni umwe wa endo betu nitujuragwa ni kithiki kuringika kunene hamwe na nkoji cia nkoro gwitikira wendibo mwathani Murungu hamwe na bo nitwambairia kuibanga kubate aria muthia na rugendo do ndwambairia ja Cool Breeze Funeral Home ijineo mogenjeru Brumeru iria iri mwekano jo barabara Kirachene kilomita 3 wake kuma Meru National Polytechnic barabareni ya kuerekera na Nyuki. Cool Breeze Funeral Home nitujanaga utungata tabo gweka meri na kugeta postmortem na mareijetu nija kuguna mukojo waku tori na gontogo kunene na kotheru gwa gweka meri gari chao kamata meri na kinyama thandoko nitoboraidia na kumeria baria bataukirini endo bao na njira ya kubaridia mbere ya tutirothora na kirombero gietu tori na parking yako ngana restaurant na minimart aria teja betu baurukaga beterete gutungatirwa kumenya manto nkoroki toriongera ubichine chieto Kirachene Meru kana toringire thimo gukurokera namba iji 0798-715-653 ubichi chieto irugoragwa mathaa 24 Cool Breeze Funeral Home for services you can trust. Anuije no araniri no bichichia Meru TV na Dhere FM wakaiwa kule no mtobote okugweria kumakire programu ire igwetaruone na ndi no tume maoni jaku gukurokira email yetu iria ni merutvcomplimecenter@gmail.com kana toringire thimo gukurokira 0114190962 Meru TV kionere mwanya.
motegeri kinkatheti niyo The Daily Nation kirinkatheti The Daily Nation mbicha irere mbere aja ni ya Matiang'i. Bariuga Matiang'i quits World Bank job. Matiang'i quits World Bank job. Urea are waziri wa karibondene na wadhanibu matura au kabere Fred Matiang'i na ejene notisi ya guchieberia kiringo girara na nkiri ya banki ya Kimandhiguru. Na bobo tokeza tokibonaga nkuruki karatasi ne gatuna na karatasi ne gatotano. Nkuruki rugona runga tukateka riro ege cremation irere thithu ya Ngugi wa Thiong'o inkuthomera ke kathite na The Standard na kathite na The Daily Nation rugona rukaro na karatasi ne gatuna. Aya totonye ndene ya nkatheti yeto ndene ya nkatheti yeto The Daily Nation. Karatasi gatwere baruga the day Uhuru rushed to meet Ngugi after Raila made a dramatic move. Alright. Ke karatasi negaka agatwere itokona rugono rwa Ngugi wa Thiong'o. Kagita na Ngugi wa Thiong'o aririkana ari mwandiki wa nkatheti yezi ya The Daily Nation. Kagita na Ngugi wa Thiong'o ari mwandiki wa nkatheti yezi na naringi mbicha akithithia rugono akiaranairia na oro ari rais Kagita na kau Mzee Jomo Kenyatta na rotere rungi tukona munini wa Jaramogi Oginga Odinga na ara Ichaweri Ntereche Gatundu mwaka jana 1964 igo kuonekana Ngugi wa Thiong'o na kulikano sana ni atongere Kathumba biography yawe kinyana ithiritwe kienda kwandikwa na mantu jange Kathumba. Ko gento kinkathiti nega ya ijire na gento kinya oni interaize actually ni ati Ngugi wa Thiong'o na ari mwandiki wa nkathiti ya The Daily Nation. Ngugi wa Thiong'o na ari mwandiki wa nkathiti kinya na mbicha reo kethiro kionaga na aro ndene karatasi gatwiri ingi wa Thiong'o agwete karatasi na karamu arithithiria interview Mzee Jomo Kenyatta hiyo mbicha eringi ari muthithiria interview Kagita na kau Ngugi wa Thiong'o ari journalist kana mwandiki wa nteto kininka thiti irengo kuthomera Kagita na gaka ya The Daily Nation. Karatasi na gatatu no rugono ruro Ngugi wa Thiong'o aria enkwero nge gutariria na arathithirwe gintu gitwa cremation na ara ntereti America kuringana na muthaka wa wiji Kenneth Professor Mukoma wa Ngugi na arombere kuthura akithi interview na ndikiba nteto na uga Ngugi wa Thiong'o ithe augite akua kimwire George thithirwe cremation na ijirombere kuthura jokithithirwe manto jaja na Kagita na gaka na Ngugi wa Thiong'o na ararikire na kunogokua rugono karona karatasi ne kauga tatatu. Ngugi wa Thiong'o arare na 10 arare na 10 nego kwerekana aja karatasi ne gatona na karatasi ne gatotano. Baruga Matiang'i resigns from his World Bank job in big political gamble. Oro ari waziri Fred Matiang'i nandi na ejene baruga ya ego chieberia kiringo gira arare no ya World Bank bobo ne bakuga nandi akambiria nandi siasa che kuibangane kire kizirana ga 2027. Daktari Matiang'i secretary wa Daktari Matiang'i ntukwegoro na ara confirmire na kuga ati Matiang'i na ejene meri thato kire Bretton Woods Institution nikenda bakothirwa gichebere kiringo gizi arandikia World Bank. Ngurukim nerigiri kuthirwa gichoka nthiguru ya Kenya nerigiri kuthirwa gichoka nthiguru ya Kenya kire mwicho zo mweri juju ko na ndi Matiang'i na ndi na resign tango yawe arandiki World Bank niko kwerekana no na arikete na ku resign nekena na ndi akaibangania kire kithuru ga 2027 ayande kwerekana kethira gichokera nthiguru kuma America mwicho zo mweri juju na nande akethira kiambire strategic engagements na key na kukarandhiguru na bamba batongeria nikenda kuibangania kire kithuru kia rais kia 2027 irogono karona karatasi negatona na karatasi negatutano arako na mbicha ya Matiang'i baringi bakethenia na ora ari munini wa rais Rigathi Gachagua. Karatasi ne gatutantatu ndene kathite The Daily Nation ajumbe na ndene bakuromba thirikari kweberia imwache taxi na levy iri kwerekana netio chikuthangikia arimi bamajani
Ajumbe ne barombete thirikari gutigira ni kweberia kana go scrub taxes and levies ira chikwirikana ni chichumburite na kuthukangia na kwangaratania murimi wa majani. Kuririkana kwa na 42 levies na taxes kire manto jegie majani kuringana na Senator wa Kirinyaga James Murango ogete ati ruangirwa urimi bwa majani irudhire torogekirwa taxi nyingi sana gento kira gitumaga arimi mamilioni za arimi ba majani ndogoro yonde ebethera bakithangi kana bate kuona mbecha cheko batetheria kiri mitorire yao. Kuna ndia jumbe barikete na kuri thirikari kwa bira taxi hizi ibatarite taxi hizi 8 taxes kuna 30% iretwa corporate tax ya VAT 16%, kuna 5 annual fee charge ya agriculture ya food authority ira ni agategate kangirije na 25 na kuna charge inge kathomba ira ajumbe bakuromba thirikari ithirwa ikieberia irogono karona karatasi ne kagwa tutantatu karatasi ne ka mugwanja kurirwa a win for counties in tussle for roads billions with MPs. Kurirwa nyuma ya mbunge kulita mwerekera jua thirikari cha county kwethirwa itekunenkerwa 10.5 billion cha kumaintain barabara irejekana ta road maintenance levy fund RMLF kiri mwaka ya 2024-2025 na ande kuririkana kagita na gakam manto jaja ija ni unconstitutional bobo no kumanisha na ande county kwamba kwethirwa still ikireceive mbecha hizi kuringana na koti wa koti ya Nkathichiegoro Lawrence Mugambi mtukwegoro na arugire ajumbe batara kwethirwa bakeberia mbecha hizi kiri county na nande ni kuonania ate nande ajumbe kana county kwamba kwethirwa ikiamukaira mbecha hizi iria chirari chikwebirwa ni ajumbe au kabere rona kana karatasi ne kauka mugwanja karatasi ne gakenda kuririkana ekoro kana ana bare ibo bagukuchia iginto gitwa vape ifom tuge no drug ethagirwa gikiro ka machine fulani bakucha yato yeu tabaraba ijana gichonko na shisha na kwena vape ni bokwerekana na ndiko kwere kubaruga how more women are drawn to vaping. Iko jana ngerekano azam kwena mwakoro mwari okumenyekana tamamito awire arena miaka 15 achiarire intereche Mathare nara Nairobi ariuga no ntoba pressure ya kwenda konganira kire achore bawe na atonyere manto jegie gukuchi thigara ari form 3 na atonyere gikundi kiari bange 10 na bachemania na nthaka bageta gukuchi thigara baruga kwe muthaka mono eta kabagura thigara na akanenkera bonde arebari na mtorore ga gukuchia wero ugwe ifala ni bagete bagete wero ukona ufala nande awire ambirire gukucheria nikenda aigwanganirite kumirira umwari uju na ere addict na gutentuko kinyemwe arega kwethirwa agikuche thigara kana into tabibi ari chukuru nande kudirikana kagita na gakam ari baba inge ibo baongerkete kimanto jage gukuche thigara gukuchia bangi na gukuchia vape kana shisha kudirikana kagita na gaka kuringana no chonko ni burapo didetwe borona niam ari baba inge ibo bagukuchia thigara kagita na gaka na intabibi bidhabi kuchia bige kuchua bila bidhabi drugs iruko no karona karatasi ne kau gakenda karatasi nege komi rogono ronjeri nkodome rogono roa lakini ke gazeti na The Daily Nation ukarona karatasi nege komi njeri ni mwakoro ora kiri impena nyuma yako dhiro age create website ya Kenya kudhiro bakiri tama oni zao jegi finance bill ya 2025 karatasi nege komi na toire imanto jagi ntukwa narua ne Eid al-Adha ntuko ya kuthenja siku ya kuchinja kire achore beto ba Islamu
kuna nde Islamu kwenda ndegoro na itoko nkona mboli nyingi sana ikenda gwa karatasi na kage 12 mboli chikogoro nyingi sana no ntuko naro na Islamu bonda bedara bagekongwa gaira kuthenja ntuko ya kuthenja arakorekane kwana ni gwite ko maguri ja ngondu mboli na kinyang'ombe ikoneke ni gwite ko maguri jaja nande Islamu bonde borete kwethira bagisherekea ntuko yao na kuruki gutethania kana kuthia charity nikenda bamba kuthira bagisherekea ntuko ya Eid al-Adha kuririkana nara Mombasa mburi chiongerekete mari maguri arana nde mburi emwe kuririkana iruma akuingirie 10 na kwena mburi kumangiri 20 ni kuririkana chiongerekete no ntichukugurwa na rate nene right ona kwa Karimu Tagari chiko ranka theti ya kwere kwenda withira kemi thomaga na njira intareru katheti the Daily Nation na katheti ya The Standard withira ukionaga ngono iji chonde na njira intareru. Alright, midrangi tigagira unkadrangi chokagera kire mubango jaturingeime na geni beto bantuko twithira tugitagagira manto jagi witi na mbere na ora manto jethire tajagikara kiri kiumeke kionde kuma ntuko Jumatatu ndene kaunti Meru ndene nthiguru yonde ya Kenya ugata kuraza inchokerete na mabango jaturingeme. Hello, nyanyokwa. Wararatia. Kurara bwega mbebe. Kwetike no kulikana ndo leto na ndeti. Nata ora mbebe. Tu accident down. Network kairi. Ko tumera network iriko. No isa mtantu. Mwankare network ni Vilcom. Anga gusanura Mwankare mwana. Vilcom. Ukathangika kairi. Vilcom ni bakinyete Meru gukoretera interneti enthongi na yampwe uri bichine mochi kana biacharene yaku kumenya manto nkoroki aranire natui gukorokira 0111 028 800. Email ni customercare@vilcom.co.ke. Vilcom Networks Limited. Reliable, affordable, responsive.
wethiritwo gichwana aria ukagura mabati ya kuimba nyumba yaku na style iria kwenda. Duralong Mabati Factory Limited turi aje ni ondobu waku. Nitwendagia mabati ja rangi mwanya na ja mithemba mwanya ta Duralong Tile, Box Profile, Durahome kana Corrugated, Duralong Roman Tile na magori ja kuguna mukojo waku. Beta wa Muthomi kuma Duralong Mabati ni operations manager arengende quality control officer. Duralong Mabati tubwetha cia mabati ya mithemba mwanya mwanya na rangi mwanya mwanya. Kuna rangi ya blue, charcoal grey na ringi mbingi rowisi. Tubwetha cia no accessories yayo ya ridges, tunaona kinya misumari na rubber washers. Tuita mabati yetu kulingana na ithimi bya nyumba yeku. Mkoroki netukamataira ateja betu mabati mwanka mochi. Duralong turi Isiolo barabareni ya kuerekera Isiolo Airport. Kumenya manto nkoroki toriongere bichine chieto kana toringere dimo kukurokera 0110 581 292. Duralong Mabati Factory Limited. Tested, approved and trusted. Dedea turataukirwo ni umwe wa endo betu nitujuragwo ni kithiki kuringika kunene hamwe na nkoji cia nkoro gwitikira wendibo mwathani Murungu. Hamwe na bo nitwambairia kuibanga kubate aria muthia na rugendo ndwambairia ja Cool Breeze Funeral Home. Iji nio Mwogenjeru Brumeru iria iri mwikano jo barabara Kirachene kilomita 3 wake kuma Meru National Polytechnic barabareni ya kuerekera Nanyuki. Cool Breeze Funeral Home nitujanaga utungata tabo gweka meri na kugeta postmortem na mareijetu ni jakuguna mukojo waku. Turi na gontogo kunene na kotheru gwa gweka meri ngari cha gukamata meri na kinyama thandoko nituboraidia na kumeria baria bataukirini endo bao na njira ya kubariria mbere ya tutirothora na kirombero gietu. Turi na parking ya kongana, restaurant na minimart aria ateja betu baurukaga beterete gutungatirwa. Kumenya manto nkoroki toriongera ubichine chieto Kirachene Mero kana toringere thimo gukurokera namba iji 0798 715 653. Ubichi chieto irugoragwa mathaa 24 Cool Breeze Funeral Home, for services you can trust. Anuiji no araniri no bichichia Meru TV na Theri FM ukaigwa kuri no ntoboti okugweria kuma kire programu ire igwetaruone. Nandi no utume maoni jaku gukurokira email yetu iria ni merutvcomplaincenter@gmail.com kana uturingire thimo gukurokira 0114 190 962. Meru TV, kionere mwanya. Hello nyanyokwa. Wararatia. Kurara bwega mbebe. Kwetike no kurikana rwale tu na ndeti. Nata ora mbebe. Tu accident down. Network kairi. Ko tumera network iriko. No isa mtantu.
Mwankare network ni Vilcom anga gusanura Mwankare mwana Vilcom ngina ya mpwe olio bichine mochi kana biacharene yaku komenya manto nkoroki aranire natui gukurukira 0111-028-800 email ni customercare@vilcom.co.ke. Vilcom Networks Limited, reliable, affordable, responsive.